Vestlus peale õhtusööki. Peale õhtusööki tõusis Jeesus lauast. Võttis kuue seljast, pani käterätiku vööle, valas vett vaagnasse ja hakkas õpilaste jalgu pesema. Peetrus ütles, Issand, sul pole vaja meie jalgu pesta. Jeesus vastas, Praegu sa ei mõista seda, miks ma seda teen, kuid hiljem sa saad sellest aru. Jalgade pesemise kandis Jeesus õpilastele õppetunni alandlikkusest ja abivalmidusest. Õhtu sööma ajale tulles olid õpilased kartnud jalgade pesemise ülesannet endale võtta, sest tol ajal oli see tavaliselt orja ülesandeks. Abi osutamine ja armastuse tegu aga ei ole mitte kunagi alandav. Pärast jalgade pesemist lahkus Juudas. Ta oli lootnud Jeesuse abiga maist au ja heaolu saavutada. Juuda hukutas raha ahnus. Mõte Jumala riigist inimsüdames jäi talle võõraks ja taevas kaugeks. Ta reetis Jeesuse 30 hõbetüki eest, mis oli tol ajal orja hind. Kui Juudas oli lahkunud, ütles Jeesus. Ma annan teile uue käsusõna. Armastage üksteist, nagu mina teid olen armastanud. Sellest tunnevad kõik, et te olete minu lapsed, kui teil on armastus ise keskis. Pärast kõneles Jeesus veel sellest, et juba samal ööl jätavad kõik ta maha. Peetrus ütles see peale. Kui ka kõik teised seda teevad, ei tee mina seda mitte. Jeesus vastas. Enne kui kukk on hommikul laulnud, oled sa kolm korda öelnud mind mitte tundvat. Kui ma sinuga peaksin ka surema, ei salga ma sind mitte, ütles Peetrus. Samuti ütlesid ka kõik teised. Kui nad olid laulnud kiituslaulu, läksin nad välja õlimäele. Piiblist loeme sellest Johannese evangeeliumi 13. peatükist.